Ovdje ćemo ostati. Altomane! Koje s tebe muke dovelo ovdje? Huni stalno upadaju u naša sela, ubijaju nam žene i djecu. Narod se masovno povlači ka Vizantiji. Si u Vizantiju pošao? Da. Znali smo mi loše iskustva sa Vizantijom. Aj ti u naš logor. Može, žena. Da, bilo je to davno. Perun, Altoman. Obrane, ozrene. Ovo je moj prijatelj Altoman. Obrane. Altoman. Ozren. Altoman. Altoman je moj dobar prijatelj iz detinjstva. Znam ga od malena. Altoman, pridruži nam se. Sjedi. Idem ja da završavam. Altomane, pitaću te odmah. Želiš da nam se pridružiš? Ne, nažalost. Idemo u Vizantiju. Vizantiju? Da. Kakvih ti poslova imaš sa njima? Pa vidiš. Vidiš, mnogo naroda se seli u Vizantiju. Zbog Huna. Zato sam krenuo i ja. Huna? Da, Huna. Sipa čovjeku još. Nego sad će zima. Kakvi su ti planovi što se tiče hladnoće? Pa trgovci prolaze, prodaju krzno. Vidjet ću sa njim. Ispričaj mi detaljno, šta se tamo desilo? Kako su ti pagani porazili vizantijsku vojsku? Ti Sloveni bore se kao zveri. Kao zveri. Beži mi s očiju. I? Ćeš ostati sa nama ili ne? Hoću. Imaš li novca? Imam. Altoman je odlučio da nam se pridruži. Dobrodošao. Dobrodošao. Moramo nastaviti da pravimo utvrđenje. I od divljih životinja jer smo ušli dublje u šumu. A od Vizantinaca. Slažem se. Kiša će. Moramo da požurimo. Krenimo. Treba još drveta? Ne. Odlično. Ali se vidi granica prema Vizantiji. Da, vidi se i mjesto borbe. Onda je odlično. Ostatka drva napravit ćemo
Možda da donesem da... Vizantijski ratnik nikad ne napušta vojno polje. Zatvorite ga. Dok se magla nije spustila i sunce izašlo, Ozren i Ivčak su krenuli u stvari za zimu i po novo oružje. Koliko će im trebati da se vrate? Sigurno će se vratiti za 3 zore. A Vizantija? Dalje nam predstavljaju pretnju, ali ne verujem da će zalaziti u šumu. Greš. Mislim da će njihov car poslati još jaču vojsku. Mislim da se razljutio. Moramo biti spremni u svakom trenutku. Treba nam još Slovena i još oružja. Velika je to vojska. Možda vi jeste u pravu, ali ova zemlja je zamenjiva. Izvolite, sedite. Da li ste žedni, vidim da ste umorni. Ništa toga, nego Altoma nam je pričao o vama. Kaže da ste najcenjeniji kovač i trgovac na ovim prostorima. Pravo je. Nego, šta vas je dovelo ovdje? Došli smo da kupimo oružja i odjela za zimu. Altoma nam je dao novac za to. Evo, ovo je sve što imamo. Alto, moj dobar prijatelj. A zašto nije ovdje? Pa Altoman je ostao sa još 2 naša prijatelja u logoru da se brane. Vizantijac. Ah, ti Vizantijci. Verovatno ste čuli priču da Hunji upadaju naše posede i klinički nam uzimaju sve. Naši njihovi poglavari su se posjećali. Da, čuli smo tu priču. Moja žena i djeca otišli za Vizantiju. Ostali smo samo ja i moja kovačnica. I mi smo imali problema sa njima. Zato smo se i povukli u šumu. Zašto su uopšte na njihovoj teritoriji? U potrazi smo za boljom zemljom, gdje ćemo naseliti naš narod i gdje ćemo moći mirno da živimo. Morat ćete ostati ovdje nekoliko dana, možda 2. Treba će vremena da napravimo oružje, ali nešto već imam. A bunde? Imam sve.
Sve mile. Dokle si stigao? Radio sam crno noć. Ozrene. Dobro izgleda. I ovi štitovi su dođe. Ne štitove sam napravio za narod, za odliku. Ostali su. Koliko ih imaš? 4. Uzet ćemo sva 4. Sve mile pitao bi te nešto. Hoćeš da kreneš sa nama? Ovako nemaš ništa, ćeš sam. Imaš nas, našu braću koja će se boriti uz tebe, biti sa tobom, voliti se s tobom. Kako ćemo poneti sve ovo? Braćo! Već smo svi oko, braćo! Doneli smo novo oružja i odela, baš kao što smo htjeli. Evo, pogledajte. Bogovi su nas pogledali. Sve mile, brate. Šta kaže? Hvala Bogu. Slava bogovima! Slava im! Još neko? Ne, sam. Vidjet ćemo što on će. Ostrane, stani! Red! Možda je sam! Ja sam Sloven. Pusti ga. Saslušajmo.